Karbi Anglong, West Karbi Anglong abang anparta kedo na, ka all Assam kedo na pin, bibhinno jati jonogosti atum aphan ta laso alam pachini kangtung mane la kulat kebi prong aso khajan atum menmen kang, ketengkheng dam, ketengkheng dundut ke abang ke neli ta ning duk lapen ako neli surprise. Ini ke neli than pruprui kangtung ke lapu henlo. Laso arni neli Theman arni hem pen neli baji 10 non do mane neli council an damre lang pu amatsi neli hem pen bar-iklo neli gari pen. Amat anke theklonglo dak police address atum aphan kechok ketheng. Amatsi bang 500 truck dak doji. Anke laso instigate kekuri ke Bijoy Singh, korte Ajoy Singh, lason thaksi neli FIR along kepi kisuman amonit do, non neli angton pen thanlap ta thekthek tahai tame neli along do bang 500 truck ne amonit ne instigate kurilo, ketheng kechok ina pathinoi, thengnoi, thenglamnoi, pusonsi neli arjulonglo, amatsi neli gari pasangkok pen amatsi neli rapdunji aphan neli bor-ilo, amatsi neli rapdunlo. Inspector amen abang ke neli aphi si chini, sitame alangli amen abang ke Nixon Terang pu alangphan neli rescue kuri aphan neli bor-ilo. Laso alangli along bang rapet Sub Inspector Butho Teron pu do, alangliphan ta neli rescue kuridunlo. An amonit ke-ong along setet duntut si neli pinidunlo. Anke alangtum nangkechok nangketheng ajoine neli vi phik klut nanglo. Lasi FIR treatment apilo, police gari along nelitum chethapdunsi hospital an nelitum aphan neli ponlo. Anke tongsekot pen taxation department atum ta khobor birta long pensi alanglitum tax superintendent Taro Sangho nangpalidun, la assistant commissioner Serdihun Beypi, lason thaksi secretary ta Sona Singh Terang nanglidun-iklo. Lason thaksi keso kelang along joint director alangli ta nelitum keso kosonson ne pu lahai khobor nangke-en, lason thaksi jirpo jirpi donrap kadokave ta laso abirta long pen vang-iklo. Lason thaksi nanglitum press media atum ta choro-iklo, nanglitum ta laso arni nerloso ni laso birta ahokpet pen kadokave atok anu ta le nang pu pen matha pen nanglitum nangchepaduk nang coverage nangpidun aphan ta nanglitum aphan ta choro-ik thotlo. FIR pi angbong pen non Bokajan thana along bang pho amonit an abang ke nep long-iklo. Tame neli pini ladet pen laso alam briefing kuridet pen la neli me important alam abang ke lahai-iklo. Je kevangji arni tame lason angrop chelongledetji aphansi la dukan amokha an abang ke temporary seize kuri chot abang kali, seal kuri chot abang kali. Mo mo tame latum Karbi Anglong Autonomous Council mate government, ilitum a-government aphan kethe keding atum aphan, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen chenglok dak EM man peng do atum, MP, EM, CEM, MAC atum aphan langplot government ahukum pen nangketoi asaikhi atum aphan katengkheng lason monophi choklem thekde, pachoklem longledetji aphan la kadokave adukan mokha neli FIR kepi ateng a-list ateng seal kurira monophi tame la license pipipedetji aphansi neli kadokave atum kethe keding atum aphan neli ahin pen choningri lahenlo.